Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari ngasisu mahausangom Aroiba Oirage Nafamda kunmari suba tangkak amuk puduna lakjari mayam punna taminarasi ngamba karishu khandaba saduna singtha khoida yengduna hanglakli kai chasiga singthana Sanahal da mugeng ngambada mugeng tawraga hairakli akoy somni bensera phamgi dangam boy wari ngak sabiro jamna ti kubira kanuko chat ke haiduna haugatpadu Sanahal na makuttu ta pharaga mit ani duna ngambade yengduna hairakli noini sida ngakleram akoy saida sarugi sida sabado mayam ama sulaibani nungairo haugat ke tawrama singthadu amok maphamda phamtharaga ngambade yengai ngamba mit anina Sanahal gi mit anida second khara yenglamlaga phamlambadagi haugatkre Sanahal shu haugalakpada leinana nakandagi akoi shira sungaramge ko koirkon Sanahal hoi haigom mamito amuktang koplamlaga haugatuna chatminakre ngambaga anidu wala ngamta ngangnadana punna makharomda haidarakli maibam lokpa ching leiba dudagi phampham leiba singdugi manak amada gari du khami Anidu gariragi kumtharakduna mai onsenaduna phamli ngayakti wala ngamta ngangnadi nupani sadana ngambana wa ngangba haurakli aise dangoda wamta singdokeda ngambana wa ngangba loidringe Sanahal na phathatuna hairakli aina laise dangna haiba khudingi pakhum pigena lakpa nate aigoi ba arepa wafama mahairam gena lakpani Aigi wakal thadokpiyo aigi sungi manami singi khuthangda aiga pau phaunana ba hotnabirakana chume ayam lalore dangambagi maphamda aina hana dangambada pau phauba haugani maduge ibu ngakpiyo aigi tainafam khangdraba wakhalsena tainafam thirakpada dangambada ina haikhiba pumbasu aina lanbani madugisu ayamna soikre mayam sigidamak aibuna jirmakni khan ngakpiyo Matung tarak pamikop khading daso ay mo pokminaba na dyan na magumangol bibiyo na dyan na mo ibigin nataba ato pa wakalamay ngo naghanbiragana waado hairaga Sanahal makot anilo na ragli nga maphamlamba nagi haugatlaga saurap na ay dang na iba ko da magtarugi ka nalaki ba nate nang yapa mawarol fungdok pagum ay gisupok ning yapa mafungdok kinalakli ba ni nang kang naroy ba firip lauki ba do ay naharaw-haraw yara ka tabalay di Sanahal ngambagi wadu khumagdre phamlambadagi phok haugatuna ngambana lebribadu lalaga chatke tawrakpadu ngambana khudang rupaiduna tap pharakle mikopsida isormangi thaushaldagi moirangda koiba cheluba breden mamanaba mayamga gari tongduna lakpada gari manungdagi ngambana Sanahal gi khudang paibadu uthokre gari thoklagaba wakhalgi pothafam thibada wazaraba bredeni Numit chupa khalleroi khana na thaikraba wakhal amabu punsi chupa na thairage khanduna wakhal lu thaidungna ba hotnabada numit chupa kadaida jetlaga wakhal inghansige khanbana mathau oiribani mamanaba mayam hauduna moirangda koirusi haina mayamge expenditure loina mana tawraga chatluba halakpani gari manungduda speaker da isai hongna tharaga mayamdu makhoi gi oiba mut amamamda leinari khara thakjinarakpagi nisab pangkhalakduna isai hauna sakpasu yauribani bredendi nisaduni isaiduni mut amada thongnawda mangak khajik lethokduna masada ayingba nungsetna phohanduna tonganba nungaiba ama launaba hotnari lambina kanakanda laihawriba mayamdu bredengi mitki pothafam oihalaga laklibani amada suchitha hanba yante matangum ngaihakta pothande mit anido pothafam thirakpa Charangnaba khoisaunaba pirage matagum mitmangda hek uhalli ngamba mana Sanahal gi khudang paiduna aniduna lepado breden khutum chena tasilai gari gi speeduna leptana thauba oibana midengi wangmalana leihawre somdana ngamba Sanahal gi khudang du thandokte Sanahal paiba ngamba gi khuttuda yengi aduga hairakle dangna paiba khutto kanagumba magi mapu oikrabani Dangna mapu taktana pahirbai khudangse mapuna yaba pidana huranduna paibane si dang khangdabra
Ngambasу handakti thongna leina khomlakli. Aigi maramda nangi punchina lekha taba dakfam ama punchi chupa loina duna leihanba haibadu ohenbani. Aduda nangi tung tarapa punchigi khongthang khudingmak aina senakani. Nangi chaina khudingmak aiga puna khangminasi. Leiman chelaba leirang amabu hektuda napada chingi khangad. Aise leiman chelaba leirang ni. Hekningi haiduna hekti hekpa yaba leirang na tre aise. Lekong sangbinaba mali ma leiraba mapupa laba leirang ni. Aibu kashu khangdaba magum adum na haigana. Ai pomna makhang. Khangna khangna hairibani. Khangdana haibanate. Adu khangnaga wahaisingdo aingonda haiba ngamlibra. Hairigoi khana lakhibani. Aduna haibada thamoida jingnabam ta leite. Aidi maga natrabadi punsilai punsiamna. Mana taba kanagi ngaksamda kundo pareng hukloi. Kaiguma mana punsigi oina mai leikraba. Ai punsigi oina yum paloi. Nupi ga arepa yumnak leite haiba brahmando. Aingonda di lali na taklam gani. Nupi singso amuk hongkiba yumnak na punsi chukpa. Oiduna lei haibado. Aina praman piram gani. Nang mong nati. Magi sagay da laiming lawtuda. Magi sagay da maw oina tilabi na tinangsi. Ngamba kon kalap lawrai. Sanahal hana kum konjal do pangwang-wang tana dumak kumlakli. Nakoy gi miting. Ningoloy na urabaso. Ay ginong na chili ba igi kong jalani. Ay si mauni. Magi sagay da tilabi mauni. Nang na maray daw riba makay ay sumaray daw gani. Nang nanamkan doon na lay riba makay ay niya nagkansin gani. Ay nangawak dyan na doon na lay ba yung laba kay sukay di. Diyan na si. Gari manang jangsin doon na lepre Sanahal do. Nga mamakamong tanaji gari do jangsin doon na mamaylay toklaga ani do pun na dumag ng bol bazar na lagli. Ani do pam doon na dumag ngayram. Sanahal bisum ani isuksuk pa matong doon na amag makanta na mapam doon na layning day. Matong do utliba doon na kangli. Ani do siyang ngambada jangagi hay doon na hayram laga po na mayumlom da halagli. Sanahal wama da ngangde tumina dumaglai. Sanahal ko'y gimayumda ahum do po na jang minarakli. Kahit yawbaga pamong na makong ani magtanggat doon na pamlaga wawa kapthorakli Sanahal do. Ani do tiyempam kangda ngay hagyeng na. Gari hay sige. Makoy buwarurang gadra hay bagi miting amada. Singtana, nakanatam na pamtaraga. Sana, ako'y do amtang unaraga pazana jamtong na mapambagi. Nangyayama yaw da sinkri. Nang na ko'y basawang laso, pina jay. Adum na di kap ka no. Sanahal singtada ko lai, aduga kap na. Ay kay daw hay ba no? Wah, ay kay daw hay ba no? Ay kangde. Ay ba? Hawjikti wakal ga pama matung endo na jatlan. Thamoy gi marol sa daro. Magi warol gi matung ina amtang chatu na yingo. Karamba lami phangge do khangnaba. Sanahal komlaktre pena kaple no pisi. Lainaga singthaga sa thiampham khangda dumak kapchara sa numatagom thiem loidre. Kaphale maning tamna. Somda breden mayum yawbaga thongdo lok phat tawsinduna. Pocket yawriba churuttu bajay malok thokduna. Maketu ketuna jamkhatli. Churuttu puff ani ahumlak jinglaga makut nama na pariba maiketu kutum kanata sinduna paisalagli. Maral sulang jada mamiket upuda pumtoy toyri. Breden gi pocket yawrubana magi maral oikre. Breden kaya mamiket box to floor na thandara aduga magi upu layriba adongda makongdu thangduna janglagli. Jatna jinglamba churuttu masulay mayda thadakre. Upudu makut ani jangduna phat hangdoi. Yawramba pirol kodeng makjingthaduna laymayda thade. Amata hanne yengde. Karino posak amakana thiri. Pi mayamduna laymayduda pomchay-chayduna layrabani. Karino mana thiri badu koyot otli. Upudu masin batungnaba. Aroiba da phangli. Nahan moy mana high school karingay Sanahal ga manga thanaba letter sing hapkiba box machado. Makada tariba pi mayamdu makongna netlaga phamung tamna. Upududa amuk yengduna lagli. Phamung yawbaga phat phamthai.
box machadu so macha mana suloli. Braden sum yenglambadagi floor do da khanglang. Makol do da thonglom dagi kitana. Ibunga, kaidawrase. Thong sab da hangon hey, amta hangosi. Tabra na hinang bo. Thonglon silaga nang na manung do da karino mi tori do bo. Gita do khonjal do niklabani pakat manbana. Machagi honglak liba mataw sida haifam tawfam khangdana wab haibadu oirabani mama oinbisi. Braden sumlip lambadagi thong manang talang tuna thong do tap na hangdorai. Gita thongzal he kanselakbada tawram liba mayam do ubada machadi yinglekli. Braden mama da hanna yingakti tariba box to da mamit ani do na meeting fam oihalli. Gita kaplaga machagi lingjum ani do pairaga dom do na hangi. Hai, kaino nang pamise, ha? Kaino hayo? Nang nalap na ba pami hay do nalap na kiba na dro? Aduga kay gina, nang nakoy ba silam oli ba si bo? Angang do na hanjin hay jabada tahadada. Nang nasawra ba ni hay do nalap tuklaga kay gina. Nang nakoy da siyong na jayna piri si bo. Ija poklo bagi mahiro. Nang nakoy da piri ba mahay si bo. Ako'y mo alaga pangliba nang ginugay ba sila kayo. Nang nasaso mahalaga, karamba piyan ba no? Nang napangise, hay, komunay. Gitado o kong nagkapliba do, Braden miti na pangbo yingakti. Aduwa mitlo anido ira kajik ti hawrabani. Bangon na ngagto na kapliba mamabu tab na intok lamlaga box to tab na lai. Aduga box to kungkat to na mapana thokre. Gita thokre ba machaba uraga kapto na lahawri. Asok pataba si Bukarino ba? Ay na mamang mapog ta kari ira lang jaro na. Ay mo na sukwa ba chayna si pili ba no? Braden Magi gari machado thongdok tu na lai nambol lomda. Nambol yawdringay utlaw yaw salakpadu waida gari do khamlaga pocketagi mobile do lokthok tu na call daw sili singthada. Hello, singthana dro. Mani da Braden kay hage. Nang sangadro. Ulog faudang ngangtang lakpa yagadro. Kay lerage da Braden. Sangmay budi sangni. Aingoda magi poda malaybani. Sisem to pito kita uni. Ay ngono sum laybado comfortable oidaba. Aduna bangodo ina dum layjarasan. Mana uning da poiraga so pana pamba karino adum tawzakrasan. Hauzikla daray din la on haisa. Haujing. Noy do ay dalakpado nungay di dawn. Hoy. Ay line gari dang hahagalag. Daray din kayway dalay no. Waiting sera malaybado adway dalay. Ukri magalaybado. Oo, kange ayaw pag hayragi. Hoy. Singthado Sanahal hoy dalay riman. Braden ni ko lang pado da hawgat na thorakpan. Sanahal di nga side di kapado lep driban. Laynana nakanda pamdo na team ni bad. Singthani do ki manang ti jang silang to na. Aya sai phawna chaloge. Thuna mahalake. Layna, dang su sida dum layram. Horin han mado pun han minarasi. Hoy, ado kaidum nang chatoy sina. Asira chaloge tawni, thuna halakani. Ngantang ngaramu ko. Ho, yamdi kuirakanu ko. Yum haninga bani. Singtha makhana kumtharak na Linagi number do da Braden la o haibagi chatbani. Sanahal gi mamang da haiba nungai do na hairam da bani haidana message ama thajilam. Auto ama da tongduna Singtha ulawlom da lagli. Braden nga sai hairakpa mapa do da gari do kham. Bara piram laga kumtharak do na mamai do koi lei do na Braden ubra haina yeng. Gari manung da phangdo na leiba do ubada sorok do lanthok do na Braden na leiriba do gi manak da lagli. Driver seat ke dum da lag do na glass do da makhut do na kok thilakli. Braden su mamai lei thok do na yeng lei. Singtha lep do na leiramba do ubada glass do chingtharaga asom na dango wa kharaga haigi. Sida dum haibiro piro do so sida dum pibiro. Aisiyum da mi ngai hawriba adu ne da Braden. Koiroi mina uraga taraga nungai te dauni. Singtha do tana mamang situ te lang do na kakhalakli. Tong do lon silaga mamang do Braden lomda onsin do na wangang ge tawbada angawa majugi rumal amana majinu phat melakli. Singtha mamit ani do lang thok do na nanthok na bahot ne adubu ngamri. Mamit ani do tap na usin kre Singtha do.
Makoktu tapna ngaklaga sitta ngathahali. Aduga glass tu tingtharaga mana purakpa upudu nakanda laiba pukhriduda tanaba langkri.